alasan ke sekolah. Tetap harus ke sekolah. Alasan aja kan, mau bolos kan, mau main game di rumah kan. Ke sekolah, mama gak mau tahu. Kok gitu? Udah deh, aku berangkat ke sekolah deh. Malah diomelin. Pulang sekolah. Mama, aku makin batuk nih. Itu makanya, jangan main-main hujan kalau pulang sekolah. Tapi nggak hujan loh, Ma. Panas loh di luar, Ma. Oh iya ya, makanya jangan main panas-panas matahari. Dehidrasi. Malah diomelin lagi. Malamnya. Mama, aku nggak bisa tidur. Batuk terus, Ma. Waduh, kayaknya besok kamu nggak usah sekolah aja, Draco. Di rumah istirahat aja ya. Dengar kata mama. Dari tadi pagi, kek, Ma. Ih, kok mereka pada sibuk main, gue nggak diajak.